Ka ko e polokalama makehe ia ʻo e pongipongi ni, ko hono malangaʻi ʻo e Siupeli Koula taʻu 50, Siasi ʻo Tonga, Pēteli Halaleva. 611 ko e mita 68. 611, mita 68. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, se ʻofa lahi fau ne lilingi ʻa ho toto, ko hoku vai fufulu ke u ikuna e kolo. 611, mita 68. Kamata e hiva pea mo e lotu fakafetaʻi ʻa e kātoanga maʻalali Siupeli Koula ʻo Pēteli Halaleva. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, se ʻofa lahi fau ne lilingi ʻa ho toto, ko hoku vai fufulu ke u ikuna e kolo. Ko ho taʻataʻa he nofoʻanga e ʻofa, ʻoku kalangaʻekina ko e vai fufulu ē, ki he kau angahala homau laumālie. ʻE tauʻi au ʻe heli ʻo u hanga hake leva, ʻe fatafata lelei ʻo hoku fakalaloa, pea te u ongoʻi foki ko hoku taukapoʻi. Pea u hopo ʻi he tui ʻi he moana loloto, pea u mālōlō ai nofo ki hoʻo ʻAfio, fiefia ʻi he ʻapi, nofo ai mo e Tamai. ʻOtua Māfimafi Lahi, mau Tamai, fungani he lelei mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku kei aoniu fakaleveleva hoʻo pule, ʻe aofangatuku ʻa e kinokinoʻi meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi. Ko koe ia ʻa e ʻOtua naʻa ke fakatupu ʻa e māmani ko eni, lolotonga ʻene fuofuonoa mo lala. Fakahā e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Masani, tuʻutai pea naʻa ke ʻafio. Kuo lelei hono meʻa kotoa. Mātā e sōtiaka mo hono nāunau, kilisitala mo hono fakaʻofoʻofa. Ope atu taʻefakatataua ʻa e toʻukupu māfimafi fakatupu ʻo e ʻAfio. Naʻa ke ngaohi ʻa e tangata ko e tumutumu hoʻo meʻa fakatupu. Meʻapango, ʻoku pehē ʻa e palōfita. Palōfita ko ʻĪsaia, mau hē kotoa pē, hē kotoa pē ʻo hangē ha fanga sipi. Toe fili, afe takitaha ki homau ngaahi hala. Kae kei toupili pē hoʻo ʻofa. Hilifaki ʻemau hia kotoa pē ho ʻAlo pē taha. ʻI he ʻofa motuʻa. Fakahaaʻi e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Lolotonga ko e kau angahala kimautolu. Pekia ho ʻAlo he kolosi ʻo Kalevale. Fetongi tuʻunga. ʻIkai lava ia ke kātoi homau fakangatangata. Pea ʻoku mātā ai e fakaofo ko ia he ʻaho ko eni. ʻOtua, ko e 50 taʻu ē. Ko e siupeli koula ē ʻa e Siasi ʻo Tonga. Pēteli Halaleva. Ko e toʻu tangata mo e toʻu tangata. Naʻa nau tā e fihi mo e faingataʻa. Ka kuo fai ʻa e vīsone mei he 50 taʻu kuo hili. Fakaofo, kuo mau mātā e koloa ʻo e tataki pea mo e fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfio. Ko koe ia naʻa ke tofa hala. Ko koe ia naʻa ke taki ʻa e fononga. ʻIo, neongo ʻoku ʻikai ʻuni ʻa mate ia ha toʻu tangata. Pe pehē kuo mākona faʻitoka. Ka ko kimautolu eni kuo fakanāunau ʻaki ʻa e houa. Fonu ngutungutu homau loto ʻi he houngaʻia. Fakafetaʻi muʻa Tamai ʻofa. Tuku ke kei taumalingi hoʻo kelesi, Loma 3 hoʻo tāpuaki. Manatua ange muʻa ngaahi tuʻunga kotoa ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala kae ʻumaʻā Sinaitakala mo hona fale. Fakafetaʻi e ʻofa. ʻEiki ē, e tumuʻaki ʻo e siasi, taumalingi hoʻo kelesi, fakakoloa ʻaki hoʻo ngaahi tāpuaki. Fakafetaʻi ʻoku mau kau fakataha heni pea mo e Leiti Tona Fielakepa, kae ʻumaʻā houʻeiki. Manatua ange muʻa Pāpasi, ʻa e houʻeiki ʻo Pēteli, ngaahi ʻaho ke lotolotoi hoʻo kelesi mo e tāpuaki. Tāpuekina ange ʻa kātoa ki Pēteli mo e fatongia. Viki e loto pea talahaka. Fakafetaʻi, kei laumaʻuiʻui pē hoʻo tokanga ngoue. Tāpuekina ange ʻa e tangataʻeiki Talēkita Pule, Tēvita Fekemafi, fatongia mo hono mafatukituki, ha ivi, ha mālohi fakaʻotua, pehē ki he Tokoni Sekelitali Lahi Pule, tāpuekina ange ʻa Mōsese, ʻa e siʻi kau tangataʻeiki faifekau, ʻa e tangataʻeiki faifekau pule mālōlō, Sitīveni, lotolotoi hoʻo kelesi, hoʻo ngaahi ʻaloʻofa, manatua ange ʻa Tēvita Pola kae ʻumaʻā Siosi pea pehē ki he kotoa kotoa siʻi kau tangataʻeiki faifekau. ʻApā mai ʻofa, lave mai ho toʻukupu māfimafi. Manatua ange tangataʻeiki faifekau vāhenga ʻa e potungāue, ʻa e siʻi kau faifekau poupou. ʻIo, e sētuata. Tāpuekina ange ʻa e kau malanga, ʻa e kau akonaki. ʻIo, kotoa kotoa ngaahi tamai mo e faʻē, talavou mo e finemui, ʻa e fua ʻo e manava. ʻApai ʻo momoi atu siʻi kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki ko e kau fakaafe ʻo e houa. ʻEiki, ʻoku ʻikai puli ha kinokinoi meʻa. He ko e ʻao ʻe Tokaimaʻananga, ʻe mau kau fakataha. fakakoloa, maʻalali fiefia, ko e ʻaho ʻo e tuʻutai, ko e ʻaho ʻo e fiefia. Hiki tuʻe he ʻoku mau ʻilo, mau ʻilo ko e 50 taʻu, ʻikai ko ha meʻa siʻi. Vaʻa ʻi hala ka vakaia, puipui ʻo taimi pea ʻoku fakaofo. Fiha e ngaahi afenga, fiha e ngaahi faingataʻa, kae mālō muʻa ʻoku kei fai pē homau fakakoloa. Tuku muʻa ke kei hokohoko atu hoʻo pule, hoʻo tataki, hoʻo fai tuʻutuʻuni. ʻIo, hoʻo tofa e hala, kae tonu e tukufua ʻo e fononga. Tāpuekina kotoa ange Tamai siʻi toenga ē ʻo e siasi. Mau ʻilo fakapapau ko e kau mai ʻa e ʻAfiona ko e fuʻu fuʻunga mole. Ka mole ʻa e ʻAfiona, ko e mole kotoa ia. Fai homau tāpuekina ʻo e houa pea ke malanga koe ʻi hoʻo folofola. Tuku ke kai mo inu homau laumālie. ʻIo, ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne ʻufiʻufi. Fai ange homau fakakoloa. Tongia homau loto pea fakaʻā ange homau ngaahi moʻui. ʻIo, ke lava ke mau tali kakato ʻa e folofola fekau ʻa e ʻAfiona. ʻIo, fai ā mei langi na Tamai ʻo fakakakato e lotu. Tāpuekina fakataha kimautolu ʻa e kole mo e hū, ko e kau angahala, ko e kau tōkila. Tuku pē muʻa ke melelemu atu pē he taʻataʻa ʻo Kalevale, fai ai homau fakamolemole. Kae kei haʻau ai pē ʻa e langilangi mo e fakafetaʻi. Ke ke kei pule pea ke fai tuʻutuʻuni. Ko ʻemau tautapa ia, ʻikai ha toe huafa. Tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Folofola lau, ʻuluaki lēsoni ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻa ia ʻi he tohi ʻa Levitiko, 25 ʻo e vahe, kamata lau mei hono 8 ki hono 17 ʻo e konga. Tohi Levitiko vahe 25, Levitiko vahe 25, kamata lau mei hono 8 ki hono 17 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku peheni ʻa hono fakalea. Pea ke lau kiate koe ʻa e Sāpate ʻe fitu ʻo e ngaahi taʻu. Ko e taʻu ʻe fitu, lau ʻe fitu. Pea ko hono lau ʻo e Sāpate ʻe fitu ʻo e ngaahi taʻu, ko e taʻu ʻe 49. Pea te ke toki fekau ke ifi ʻa e meʻalea ʻo e siupeli, ʻi hono 10 ʻo e ʻaho, ʻi hono fitu ʻo e māhina, ʻi he ʻaho ʻo e fakalelei, ke mou fakaongo atu ʻa e meʻalea ʻi homou fonua kotoa pē. Pea ke mou fakatapui hono 50 ʻo e taʻu, ʻo fakahā ʻa e huhuʻi ʻi he fonua kotoa pē ki hono kakai kotoa pē. ʻE ʻiate kimoutolu ia ko e Siupeli, pea toe hoko ʻa e tangata takitaha kotoa pē ki hono ʻapi, pea toe haʻu takitaha ʻa e tangata ki hono fale. Ko e 50 taʻu ko ia ʻiate kimoutolu ia ko e Siupeli, ʻoua naʻa mou tūtuuʻi, pe tuʻusi ʻa ia ʻoku tupu ʻiate ia pē, pe tānaki mei he vaine ʻoku taʻeʻauhani. He ko e Siupeli ia, ʻe māʻoniʻoni ia kiate kimoutolu. Te mou kai ʻa hono fua ʻo ia mei he ngoue pē. Pea ʻi he taʻu ʻo e Siupeli ni, ʻe toe haʻu ʻa e tangata takitaha kotoa pē ki hono tofiʻa. Pea kapau ʻoku ke fakatau ha meʻa ki ho kaungāʻapi, ke fakatau ha meʻa meiate ia, ʻoua naʻa mou fefakamamahiʻaki ʻa kimoutolu. Ke ke fakatau mei ho kaungāʻapi ʻo fakatatau ki hono lau ʻo e taʻu ki he hili ʻa e Siupeli. Pea ke ne fakatau kiate koe ʻo fakatatau ki hono lau ʻo e taʻu ʻo hono ngaahi fua. Te ke fakalahi ʻa hono totongi ʻo fakatatau mo hono lahi ʻo e taʻu. Pea ke fakasiʻisiʻi hono totongi ʻo fakatatau ki hono siʻi ʻo e taʻu. He ʻoku ne fakatau ia kiate koe ʻo fakatatau ki hono lau ʻo e taʻu ʻo hono fua ʻo ia. Ko ia, ʻoua naʻa mou fefakamamahiʻaki ʻa kimoutolu. Ka ke manavahē ki ho ʻOtua, he ko au Sihova, ko homou ʻOtua. Ngata ia ʻo e folofola. hiva, pea mālie hono fai. Ko e folofola lau ko e ua lēsoni ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻa ia he Kosipeli ʻo Kalaisi naʻe fai ʻe Sione, 14 ʻo e vahe, kamata lau mei hono ʻuluaki ki hono ono ʻo e konga. Sione vahe 14, Sione vahe 14, veesi ʻuluaki ki he ono ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea: ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka ne ʻikai pehē, kuo tala ia kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻalu ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo, pea ʻoku mou ʻilo mo e hala. Pea lea ʻa Tōmasi kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ʻoku ke ʻalu ki fē, pea ʻe fēfē ʻemau ʻilo ʻa e hala? Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko au ko e hala, mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, kae ʻiate au. Ngata ia ʻo e folofola. Ko e kimuʻa ke fai ʻetau himi hono ua, ʻoku ou kole atu pē muʻa ke mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga, pea tau kiʻi fakalongolongo ha miniti ʻe ua. Siʻi kau tō tau, siʻi kau pekia, pea mei he kamataʻanga ʻo e siasi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou kole atu, mou kātaki ʻo meʻa hake pē ki ʻolunga. Tau fai haʻatau kiʻi fakaʻapaʻapa, manatua, manatua kinautolu kotoa kuo nau pekia he taʻu ko eni ʻe 50 hono fokotuʻu ʻo e siasi ʻo Pēteli Halaleva. Ka ko e polokalama makehe ia, lolotonga fakamafola hangatonu ʻi he taimi ni mei hoʻomou letiō, 87.5 FM, Broadcom Broadcasting, fakataha mo ʻetau peesi ko ia ʻi he Facebook, ʻa e fakamafola ʻo e kātoanga Siupeli Koula, taʻu ʻe 50, Siasi ʻo Tonga Pēteli ʻi Halaleva. Ko e fatongia ko ia e pongipongi ni, ʻa hono lotu tāpuaki ʻi he taʻu ʻe 50, pea mo e ouau malanga ʻo e ʻaho, mo e kātoa pē ʻo e ngaahi fatongia ki he himi mo e folofola. Ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga. 223 ko e mitangofua. 223 ko e mitangofua. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, he kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. 223 mitangofua ke tau toe hiva. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, he kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. Ke tau fakafetaʻi e ʻEiki lelei, ʻo tokangaʻi mai ʻemau moʻui ni. Pea fai ki ʻolunga ki hotau ʻOtua, ʻi heʻene fuʻu ʻofa ki he angahala. Fai ʻa e fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki, heʻene toloi mai ʻetau moʻui ni. Tau fakafetaʻi pē he ʻofa ne pehē, naʻe ʻikai afe kae aʻu ʻo mate. Ko e folofola ʻe tuʻunga ai haʻatau malanga ʻo e pongipongi ni, ʻa ia he tohi ʻa ʻEkisotosi, 13 e vahe, ʻoku ʻi ai e 21 ʻo e konga. ʻEkisotosi, 13 e vahe, ʻoku ʻi ai e 21 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea: Pea naʻe hāʻele ʻo muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻa Sihova ʻi he pou ʻao ʻi he ʻaho, ke tataki ʻa kinautolu ʻi he hala, pea mo e pou afi ʻi he pouli, ke fakamaama kiate kinautolu, ke nau ʻalu ʻaho mo ʻalu ʻi he poʻuli. ʻEkisotosi vahe 13, veesi 21. Pea naʻe hāʻele ʻo muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻa Sihova ʻi he pou ʻao ʻi he ʻaho, ke tataki ʻa kinautolu ʻi he hala, pea mo e pou afi ʻi he poʻuli, ke fakamaama kiate kinautolu, ke nau ʻalu ʻaho mo ʻalu ʻi he poʻuli. Ngata ia ʻo e folofola. Tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi he langi, kae ʻumaʻā hono fale tapu. fofonga ko e folofola. Tapu pea mo Lady Tuna Fielakepa mo houʻeiki. Tapu pea mo e houʻeiki ʻo e kiʻi fungavaka, Pāpasi, kae ʻumaʻā kātoa ki Pēteli mo haʻa matāpule. Tapu pea mo e siʻi kau faifekau, tangataʻeiki Talēkita Pule, Tēvita Fekemafi, kae ʻumaʻā Faifekau Pule Mālōlō Steven, pea pehē ki he Tokoni Sekelitali Lahi Pule kia Mōsese, kae ʻumaʻā Tēvita, pea pehē kia Siosi, Tēvita Fatai, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, Sami, pea pehē ki he kotoa kotoa, kae ʻumaʻā tangataʻeiki Sātini, mo e kotoa kau faifekau. Pehē ki he faifekau haʻana e potungoue, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau poupou, Setuata, tapu pea mo e siʻi kau faifekau e lotu, kae ʻumaʻā e kau malanga, e kau akonaki, talavou mo e finemui. Pea pehē ki he kotoa, ʻo aʻu ki he fua ʻo e manava. Mo kimoutolu kotoa kuo mou meʻa mai he ʻaho ni, ke tau kau fakataha. Mālali, fiefia, ko e ʻaho ʻo e tue, ko e ʻaho ʻo e ikuna. Taʻu 50, Siasi ʻo Tonga, Pēteli, Halaleva. ʻIkai ko ha meʻa siʻi. ʻA e toʻu tangata, mo e toʻu tangata, ʻa kinautolu naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu. Pea nau vīsone, ʻe ʻi ai e ʻaho pehē. Ko kitautolu eni kuo fakanāunau ʻaki e ʻaho ni, fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua hangē ko e Saame naʻa tau hiva ʻaki. Fai hotau manatua. Tuʻutāmaki he tapa kotoa ʻo e moʻui. Kae mālō ʻoku kei afenoa tuʻunga pē ʻene ʻofa. Ko e kaveinga ʻo e malanga ʻo e pongipongi ni, ko Sihova naʻe tofa hala ʻo taki ʻetau fononga. Ko Sihova naʻe tofa hala ʻo taki ʻetau fononga. Ko e fakakaukau ʻo e fononga ʻoku ou tui ʻoku ʻikai puli. Ko e ʻalu mei ha feituʻu ki ha feituʻu. Ko e fakakaukau ia ʻo e fononga. He taimi lahi ʻoku tau fakakaukau ai ki he fononga. Ka ko e fononga eni ʻoku fai, ko e ʻalu mei he 1972 ki he 2022, 50 ʻi taʻu. Fiha e vaʻa hala, faingataʻa. Naʻe ʻi ai e loʻimata naʻe tō, naʻe ʻi ai e kakava, naʻe ʻi ai e vīsone, naʻe ʻi ai hono kau tangata, pea naʻe ʻi ai mo hono kau faifekau, naʻe ʻi ai hono kau faʻē fita, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki. ʻIkai lava ia ke fono hifo heʻetau manatu. ʻOku ʻikai lau ha taha ki he ngaahi palopalema, ngaahi pole faingataʻa. Ka ko Sihova, ko ia naʻe tofa hala. Pea tau pehē, fēfē tofa hala, fēfē taki fononga. Kapau ʻoku ou fou atu ʻi he faingataʻa mo e loʻimata, ʻi he mamahi, ʻi he fusimoʻomoʻo, ʻi he tōnounou, fakatokangaʻi ange, ko e fononga ko ē naʻe fai ʻe ʻIsileli, ko e ʻīmisi ia ʻo e fononga kotoa. Taki mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa. Toafa, mamahi, tangi, ʻa e toafa ko ē naʻe pakukā halaʻatā, fakaofo e fuʻu lau miliona, fafanga, tauhi. Pea lolotonga ʻenau fehangahangai mo e ngaahi fili, tofa hala ʻEiki. Tā ʻoku ʻikai ko e tofa hala ke te fononga he tofu, ke te fononga he tokalelei. Tā ko e tofa hala ʻoku akoʻi ai ʻetau moʻui he momeniti kotoa, ke tau tukulolo, ke tau fakaʻapaʻapa, ke tau ʻilo ʻoku taha pē ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko, tā ko e ngaahi fakahinohino ia kiate koe, kiate au he ʻaho. Naʻe ʻoange ngaahi hiva ʻe he Siasi ʻo Pēteli, ke u fili mei ai ʻa e hiva ʻe tolu. Pea mou kātaki pē. ʻOku hangē ʻeku fili ko e kiʻi leka ko ē naʻe fili ko ē he sivi. Tala atu ke fili he ʻA, E, F, H, fā pē fili. Pea fili mai ʻe ia ʻa e K. Neongo ʻoku ʻikai kau ia he meʻa. Naʻe ʻoange tolu kiate au, pea ʻikai ke u fili ʻe au. Ka u kole ange au ke ʻai e tangata ʻa ʻetau hiva fakavahaʻa lēsoni, ʻa e ngata palasa. Kau hiva. ʻOku ʻi ai e kau leka ia ʻoku iiki ʻaupito. Ko e hiva. ʻAi ke. Ko e hiva eni naʻe ohi hake ʻaki e siasi. Ko e hiva eni naʻe fafanga ʻaki homau loto ʻe he kau tangataʻeiki. He kau fineʻeiki. Pea ʻoku mou ʻilo pē ʻetau hiva. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke tō ha taha. Hiva pē mei he valevale. Kamata pē ʻene lea hiva. Aʻu ai pē ki he kau fineʻeiki toulekeleka. Pea ko e mātuʻa ʻo e ʻaho ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa Saimone, pea Samiu, ʻi ai mo e kau fineʻeiki, fineʻeiki ko ʻAlopa. Ko e kau solosolo ia he hiva. ʻA, ko e mālie ka ko ha mālie. Pea naʻa ku ʻosi nofo pē ia hoku ʻatamai, ko e ngata palasa ko e hiva ia ʻa Halaleva. Pea ka toe ʻai mai ʻa ha taha ko e tangi ʻikai hiva ʻa Halaleva. Pea mālō. Ka tau ka fakakaukau ki he lea ʻo e hiva ko eni. Ko e maʻu mālie ia hotau malanga. Hono lea, hono fakakaukau, mātuʻaki ongo ki hotau loto. Siʻi fononga ne faingataʻa, fai he toafa, ʻa e ngata palasa, hifoaki pea nau laka. Naʻe hulu he faingataʻa siʻonau fonongaʻanga. Ka ko Sihova naʻe tofa hala ʻo taki ʻa e fononga. Siʻenau fononga ʻi he ʻaho, tuʻu ʻa e pou ʻao ko e fakamalu, mo e pou maama naʻe tuʻu ʻi he pō, huluhulu siʻenau fononga. Tā ko e taipe ʻeni ʻetau fononga. Fanongo ki he leʻo ʻo e toʻe mo e tangi ʻi he faingataʻa naʻe tofanga ai siʻetau fononga. ʻOku ongo pea fakaʻofa taumakulu ʻa e loʻi fofonga. Mole siʻi kaungā fononga. Pule ʻa e taʻeʻiloa, ka ʻoku totonu ke tau falala kia Sihova, maluʻanga ʻo e fononga. Meʻapango, kapau te tau tuku ai pē kitautolu kuo tau feʻunga. Ko Sihova naʻe tofa hala. Ko ia naʻe taki ʻa e fononga. Ko e taʻu ʻe 50, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi. Ko e māhina ia ʻe 600. Ko e ʻaho ia ʻe 18,262. ʻOku ʻi ai e paloveape ʻa e kau Siaina. Ko hoʻo fononga ko e ha laulau maile laungeau, ʻoku kamata ʻaki ʻa e foʻi ʻuluaki manga ʻe taha. Ko e taʻu ko eni ʻe 50, naʻe kamata ʻaki e foʻi ʻaho ʻe taha. Ko e toʻu tangata ko eni ʻe fiha ngofulu, fiha ngofulu, naʻe kamata ʻaki e toʻu tangata ʻe taha. Naʻe kamata ʻaki e kiʻi fakakaukau pē naʻe fanauʻi mai ʻe ha kiʻi tokosiʻi. Pea hoko ʻo kakano, pea kuo hoko ia tangata he ʻaho ni. Lahi hono ngaahi faingataʻa. Lahi hono ʻū meʻa naʻe fai ki ai e sio. Mau talanoa ko e moʻoni, ʻoku kau e siasi ko eni he siasi ʻoku ʻiloʻi hono kau tangata, hono kau fefine, he Potungāue Talavou mo e Lautohi Faka-Sāpate. Pea ko e matavai ia ki he siasi ʻo Tonga, ki he kau faifekau, ki he kau sētuata, ke nau ngāue he siasi. Ka naʻe ʻikai tupukoso pē, ka naʻe ʻi ai hono kakai, naʻe ʻi ai hono kau tangata, naʻe ʻi ai hono kau faifekau, naʻe ʻi ai hono kau sētuata, naʻe ʻi ai hono kau fefine, kau faʻē fita, kau fineʻeiki. Pea ʻoku tuku au mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, Pēteli, Halaleva, ʻoua naʻa taʻofi e matavai he ko e matavai moʻui. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa te ne toe hanga ʻo taʻofi ʻa e ngaʻunu ki muʻa e Lautohi Faka-Sāpate, ʻa e Potungāue Talavou, ʻa e lotu, ka ʻoku fehangahangai pea mo e ʻEiki, tuku ia. Ko e taʻu ʻe 50, ko e fakaofo ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko e taʻu siupeli, ʻoku tau ʻai ko e siupeli koula. Ka naʻe toe fakamamafaʻi ʻe Sihova ki ʻIsileli. ʻOsi, ko e taʻu ʻe ono kotoa pē pea ko e taʻu fitu, folofola ʻa Sihova ki ʻIsileli ko e taʻu Sāpate ia. Heʻikai toe fai hano tō taʻu, heʻikai toe fai ha tuʻusi, tuku e kelekele ke mālōlō pea kumi ivi. Ka te u fafanga kimoutolu, ʻo ʻikai ko e meʻa ko ē ʻoku mou tō taʻu, te u hanga ʻo fakafua e ngoue, te u fakafoha e ngoue, ʻa e ngoue pē ʻoku tupu noa ia he fonua, ke mou maʻu meʻatokoni ki ai he taʻu hono fitu. Pea liunga fitu ia, pea ko e taʻu ko ē hono 50, pea ui ia ko e taʻu ʻo e siupeli. Pea ko e taʻu ʻo e siupeli, ʻoku fakamamafaʻi ia he kakai Siu. Taʻu ia hono 50. Mahuʻinga. Pea ʻoku lahi mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Hangē ko ia naʻa tau lau ko e konga ia. Pea ʻoku lahi mo hono ngaahi fekau ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku aʻu pē ʻo tauteaʻi ʻe he ʻOtua ʻenau talangataʻa ki ai, ʻave nautolu ki Pāpilone. Ko e taʻu ʻo e siupeli, ko e taʻu ʻo e veteange, ko e taʻu ʻo e huhuʻi. ʻOku hoʻata mai mei ai ʻa e fakakaukau ko eni ki he huhuʻi naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi. ʻIkai toe ʻi ai ha matapā ia. Ko e ʻOtua pē. Ko e taʻu ko ē 50, fiemaʻu ʻe he ʻOtua, tuku ho poto ʻIsileli, tuku hoʻo tō taʻu, tuku hoʻo utu taʻu, falala kotoa mai pē kiate au ko e ʻOtua. Te u fafanga kimoutolu. Ko e meʻa eni te mou fai, ʻuluaki, fakatapui kimoutolu. Fakalelei mo e ʻOtua. ʻAho kamata ai, ʻaukai pea fakatomala. Taʻu ʻo e siupeli. Talangofua ki heʻeku tuʻutuʻuni. Taʻu hono 50, talangofua ki heʻeku tuʻutuʻuni, fai ʻeku ngaahi fekau. Pea ko e meʻa ko ē kamataʻaki, fakamāʻopoʻopo homou fāmili. Foki ki homou ngaahi tofiʻa, homou ngaahi ʻapi. Kapau kuo fakatau, feinga ke huhuʻi pea fakatau fakafoki. Pea kapau ʻikai te ke lava, ʻai ki ha taha ho fāmili ke ne fai ʻe ia e huhuʻi. Mahalo ko e fakakaukau eni ʻoku toutou ʻasi he folofola. ʻA ia naʻe fai ʻe Poasi ke huhuʻi ʻaki e ʻapi ko ē ʻo Naomi. Ko e taʻu ʻo e siupeli, manavahē ki he ʻOtua. Fakapapauʻi ʻoku ke fakalelei pea mo ho kaungā fononga, mo ho kaungāʻapi. Fai ha fakamelino. ʻOua ʻe fai ha fefakamamahiʻaki. Ka ʻoku ʻi ai ha koloa, Pe ko ha fefakatauʻaki, faitotonu, manavahē kia Sihova. Ko e taʻu ʻo e Siupeli, taʻu ʻo e falala ki he ʻOtua. Falala ki he ʻOtua, fika ʻuluaki e ʻOtua he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai fai ha pōlepole, hato ivi, hato mālohi. Pea pehē ʻe he ʻOtua, ko koe ʻoku ke pōlepole haʻo tofiʻa mo haʻo ʻapi mo haʻo koloa, ʻoku ʻikai haʻo meʻa ia ʻaʻau. Meʻa kotoa pē ia ʻaʻaku. ʻUluaki, fakatapui pea fakalelei mo e ʻOtua. Ua, talangofua ki heʻene tuʻutuʻuni. Tolu, manavahē ki he ʻOtua. Fā, falala ki he ʻOtua pea fika ʻuluaki he meʻa kotoa pē. Ko hotau ʻuluaki ia. Ua, hotau vahevahe, ngāue ke tau fai. Ko e ngāue ke tau fai, tau tokanga ange muʻa ki he ngaahi meʻa ko eni kuo tala mai he Siupeli Koula. Tau toe fakapapauʻi muʻa ʻoku fakatapui pea tau fakalelei mo hotau ʻOtua. Fakapapauʻi muʻa ʻoku tau talangofua ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. ʻIo, fakatokangaʻi ʻetau ngaahi falifatongia ʻoku fai. Fakatokangaʻi ʻetau fakafeangai ki hotau kaungā fononga. Pe ʻoku kau ai ʻetau manavahē ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi ke tau falala kakato ki he ʻOtua. ʻIo, ngāue ke tau fai, Siupeli, manatuʻi, ko hai ʻoku tofa hala, ko hai ʻoku taki fononga. Taʻu faingataʻa eni. 2022 heʻikai ngalo. Kamataʻanga ʻo e taʻu. Hake peau kula. Uesia ai e ngaahi fonua he ʻotu Tonga. Teʻeki ai ma lona hifo e peau kula, kuo hū mai e Kōviti. Taʻofi e ako. Taʻofi mo e lotu he ngaahi falelotu. Taʻofi mo e ngāue fakapuleʻanga. Te tau fehuʻi, ʻoku ʻi fē ʻa Sihova? Ko e fehuʻi ia ʻoku fehuʻi he tokotaha kotoa. ʻOku kei tofa hala pē ʻa e ʻOtua? ʻOku ne kei ʻomi pē ʻa e faingamālie, ʻa e mālohi, ke ke lava pea u lava ke ta solova ʻi heʻene fai tuʻutuʻuni, ʻi heʻene tofa hala. Ka tau tokanga naʻa ku hanga he ngaahi meʻa ia ʻo e māmani. Naʻa ku hanga he koloa, naʻa ku hanga he femoʻuekina, ʻo tohoakiʻi ʻetau tokanga, pea tau tuku ki tuʻa e ʻOtua mei hotau ngaahi fāmili. Fēfē ʻetau lotu fāmili? ʻOku ʻi ai ha kiʻi faingamālie ʻi ʻapi, ha kiʻi houa he pongipongi, ha kiʻi houa he efiafi, ke fakakakato ʻetau lotu fāmili pe ʻikai? Pe kuo lau ia ko e fuʻu meʻa ʻolokuonga? He ka tau ka tuku ki tuʻa e ʻOtua mo hotau ngaahi fāmili, ko e hā e meʻa ʻoku tau toe fehuʻi ai, ʻoku ʻi fē e ʻOtua? Fēfē ʻetau ngaahi ako? ʻOku kei fakamamafaʻi koā e lotu he pongipongi pe ʻikai? Fēfē hotau puleʻanga, ʻa e ngaahi kautaha? ʻOku kei fakamamafaʻi koā e lotu heʻenau ngaahi fakatahaʻanga pe ʻikai? Naʻa ku tau ʻeke pe ʻoku ʻi fē e ʻOtua ka kuo tau tuku ki tuʻa ʻetau ngaahi meʻa. He ʻoku ʻi ai hoʻo tauʻatāina, ʻoku ʻi ai ʻeku tauʻatāina. Ke ta fakaava hota loto ke hū mai e ʻOtua. ʻOku ʻi ai hoʻo tauʻatāina, ʻoku ʻi ai ʻeku tauʻatāina ki hotau fāmili. Ke fakaava hotau loto fale ke hū mai e ʻOtua. Pea kapau ʻoku ʻikai, pea kapau ʻoku ʻikai fakaava he pongipongi, lau kuo tau moʻua, fuʻu taimi moʻua toki fai atu ha ʻaho. ʻOsi e uike ia ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha ʻaho ia. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ha kiʻi taimi ia mo e ʻOtua. Tā kuo tau tuku ki tuʻa e ʻOtua. Heʻetau ngaahi meʻa, heʻetau ngaahi fāmili, ngaahi fakatahaʻanga, he ngaahi ako. Pea kapau kuo tau tuku ki tuʻa, ko e hā e meʻa ʻoku tau toe fehuʻi ai? ʻOku ʻi fē ʻOtua? Pēteli, tokangaʻi pe ʻoku ʻi fē ʻOtua. ʻOku kei tofa hala heʻetau ngaahi meʻa pe ʻikai? Fēfē ʻetau palani ngāue? Fēfē ʻetau vīsone? Fēfē ʻetau fokotuʻutuʻu? Fēfē ʻetau ngāue? Naʻa ʻoku tau tokanga pē, tokanga pē ki he koloa mo hotau ivi. Kae tuku ki tuʻa e ʻOtua, ʻoua te tau ofo. He ngaahi meʻa ʻoku hoko. Tau lēsoni hono ua. Ko ʻetau fononga ko ē he māmani ko eni, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha foʻi piliote ia talamai ke tau mālōlō. Tau fononga pē, fononga pē he ʻaho pea mo e pō. Ko e lau ia hotau kaveinga ko ē hotau veesi malanga. Pou ʻao he ʻaho, pou maama he poʻuli, ke nau fononga he ʻaho pea mo e pō. ʻOtua pē taha ʻoku fai tuʻutuʻuni. Mōmeniti kotoa ko ʻetau fononga. Fononga mei fē? Fononga mei taimi ki ʻitāniti. Fononga ʻIsipite, mei ʻIsileli, mei ʻIsipite. Fononga ʻIsileli mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e ʻīmisi ʻo e fononga ʻoku tau fai. Fononga mei māmani ki he fonua ʻo e talaʻofa ko hēvani. Ko ʻetau fononga ʻalu atu he kolo, ʻalu atu he kiʻi feituʻu, ʻasi ai fakaʻilonga, ʻasi ai ngaahi meʻa ke tau tokanga ki ai, ʻasi ai ngaahi meʻa he ʻikai te u toe fou mai heni. ʻOku pehē ʻetau fononga ko eni, ko ʻetau fononga ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ko e fakatokanga ʻoku ʻomai, ʻalu, teuteu e ʻapi. Lahi e ngaahi nofoʻanga ʻi he ʻapi ʻeku Tamai, te u toe foki mai ke maʻu ʻa kimoutolu maʻaku. ʻOku ʻikai ko e ngata e siupeli koula. Ko e konga eni ʻetau fononga. Fakaakeake. Toe fai ha fakamāʻopoʻopo. Toe fai ha fakatapui. Toe fai ha kumikumi ivi. ʻOku kei hoko atu pē ʻetau fononga. ʻAho pea mo e pō. Pea toki pehē leva ʻe Kalaisi, ko au mo e Tamai ʻoku ma taha pē. Naʻe pou ʻao, pou maama, fononga ʻIsileli. Ko au ʻoku ou tala atu, ko au e hala, ko au e moʻoni, ko au e moʻui. ʻOku ʻikai ke kei pou ʻao, pou maama. Ko ia e hala. Ko hotau fakahinohino e folofola ʻa e ʻEiki. Ka ʻi ai haʻate tō mavahe, ke ta ia foʻui. Ko e toʻu tangata, mo e toʻu tangata kuo nau lea mai, Pēteli, Fai mai hotau poupouʻi. Moʻoni, vīsone ko ē, lau ko ē ʻa Paula. Nau hoko kinautolu ko e kau fakaʻaiʻai. Nau mamata pē mei he tafaʻaki, he lova ʻoku tau fai. Fakamamahu pē kia Kalaisi. Ko ia e kamata, ko ia e fakaʻosi. Ko ia e hala, ko ia e pou ʻao, ko ia e pou maama. ʻIo, ko e ʻOtua ia ʻo e ngaahi ʻotua, fakaofo. Ngaohi e fuʻu māmani ko eni masani, ʻete sio hake. Sōtiaka, hēvani, ki he langi mo hono ngaahi fetuʻu mo hono nāunau. Vakai e kilisitala pea mo hono koloa. Ko e hā e tangata ke tokangaʻi kina? Fuʻu nāunau ko ia ke afe mai ai hono fofonga. Ke fie haʻu ʻo tofa hala ki he palakū talangataʻa ko ia. Kiate koe ke tofa hala pea tataki hoʻo fononga. Ka ko ʻene ʻofa ia, lolotonga ʻetau kei angahala, fakahaaʻi ʻene ʻofa. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau lotu ki ai. Naʻa ne ngaohi e māmani ko eni mei he ʻikai, masani tuʻutai pea ʻikai fiemālie ai. Ka ne ʻomi kiate koe pea neongo ʻoku ʻoatu hoʻo tauʻatāina. ʻOmi ʻeku tauʻatāina he siupeli ko eni. ʻOua naʻa ngalo. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga eni. Hēvani mo e moʻui ʻoku taʻengata. ʻĒmeni. 653, tau hiva leva. 653, mita lau 11. 653, mita lau 11. ʻOtua ko ʻemau Tamai, naʻa ke ngaohi ʻa māmani. ʻE ʻū fetuʻu mo e laʻā, ʻū palanite mo e māhina. ʻOku mau siʻi hūfekina, homau kāinga ʻi tahi na. Ko homau poto ko e vale ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau toʻa ʻe foʻi pē ʻo ka tuʻunuku mai e mate. ʻOku mau siʻi hūfekina, homau kāinga ʻi tahi na. Ka mau tofanga ha mōfia, ha peau kula lōmekina. Ko e potu mohu filiʻia ʻo ʻikai ha tokangaʻi kina. ʻOku mau siʻi hūfekina ʻa homau kāinga ʻi tahi na. ʻEiki koe ʻo e vavā, pule taupotu ko e afā. Te mau toe tangi nai ki fē? Ko fē ha ʻofa ʻe toe afe? ʻOku mau siʻi hūfekina ʻa homau kāinga ʻi tahi na. Mau fakamālō atu. Mālō. He ʻofa mo e tauhi. ʻIo. He tokoni mo e tataki. ʻIo. Ko e ʻuhinga ia, ko e longolongoaʻa fiefia Pēteli he pongipongi. ʻIo. Mamaʻo e mamaʻo. ʻIo. Fononga mei he ʻuluaki ki he 50. ʻIo. Fakamoʻoni ʻene mamaʻo. Tokolahi homau kaungā fononga kuo nau tō mohe he fonongaʻanga. ʻIo. Fakafetaʻi, ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻOmi kimautolu ke hoko ko e nāunau ʻo e ʻaho mahuʻinga ko ē. ʻE ʻOtua, ko homau koloa ē. Tala mai naʻa ke muʻomuʻa he fononga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. ʻAho ko e pou ʻao ke fai hanau fakamalumalu. Poʻuli ko e maama ke tataki kinautolu. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku nau fie fononga ʻoku taʻelava. Ka ko hono uho, ko e fakamahino, ko hoʻo kau mo ʻIsileli. He pō mo e ʻaho, naʻe ola ai ʻenau fononga. Ko ia ia ʻoku talanoa mālie ai ʻa Pēteli he pongipongi. Ko hoʻo kau mo Pēteli. Ko ia ia ʻoku mau lavenga monū ai. Neongo naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau tō he fonongaʻanga. Ka ko kinautolu ia, ko ʻenau ngaahi ngāue, ko ʻenau ngaahi akonaki, vaka mai ai hoʻo tokoni.